Кэлиҥҥи сылларга ахсынньы уһун кэмҥэ сылаас турбутун итиэннэ бэл тохсунньу ыйга сыл халлааммыт сылыйбытын бары бу кэмнэргэ бэлиэтээн көрбүт буолуохтаахпыт. Халлаан сылыйыыта хас биирдиибитин долгутта, ыйытыылаах буоллубут, онуоха оттон бүгүҥҥү биэриибитин биһиги онно аныыбыт. Онон Русгодермет чинчээччилэр бигэргэтэлэринэн 1990 сыллартан 2020 сылга диэри салгын сылааһа кыһын 4 градус, оттон сайынын 2 аҥар градус сылыйбыта көстөр. Саха сирин олохтоохторо ирбэт тоҥ ириитин содулун илэ харахтарынан көрбүт булуктаахтар сир сиҥниитин, кутаҕы кубулуйуутун, аҥхайдары, суол-иис алдьаныытын, онтон да атын кыһалҕалары. Кэлин социальнай ситимнэргэ Сахабыт сиригэр күөллэр уулара сир хайдыбытынан баран хаалалларын, итиэннэ уолалларын, күөл көһүүтүн кытта видео суруйуу нөҥө биһиги истэр көрөр буоллубут. Ирбэт тоҥ мууһа тэтимнээхтик ирээн элбэх уу тахсыан сөп уонна төттөрүтүн күөллэр уулара барыылара дьон олорор сиригэр кутталы хаһайыстыбаҕа ороскуоту үөскэтиэхтэрин сөп диэн этэллэр. Итинэн сиэттэрэн республика салалтата бу боппуруоһу болҕомтоҕо ылан учуонайдары, тустаах специалистары мунньан араас таһымнаах тэрээһиннэри ыытар. Айылҕаҕа тахсар уларыйыылар, климат сылыйыыта билим үлэһиттэрин болҕомтотугар өрүү сылдьар. Бүгүҥҥү тиэмэбитин биһиги килиимэт уларыйыыта, тохсунньуга халлаан эмискэ сылыйыыта диэн ааттаатыбыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит тустаах үлэлии сылдьар дьону биһиги студиябытыгар ыҥыраммыт быһаартарыахпыт. Итиэннэ бу эһиги ыйытар ыйытыыларгыт, этиилэргит, санааларгыт хайаан да биһиги быһа эфирбитигэр холбоһуохтаахтар. 8 914 279 сүүрбэкки 62 диэн студияҕа нүөмэрбит. Итиэннэ 42 38 97 нүөмэргэ эрийэн кэлэҥҥит кыттыһары. Дьэрэ бүгүн бары ирбэт тоҥҥо итиэннэ халлаан туругун кэтииргэ айылҕа кэтэбилигэр үлэлиир-хамныыр наука өттүнэн көрөр-истэр дьоммутун студияҕа ыҥыран олоробут. Биирдии-биирдии билиһиннэриэххэ Иннокентий Михайлович Охлопков, Россия наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын криолитозоннай биологическай кыһалҕаларын чинчийэр институтун директора, биология билимин кандидата Үтүөкэһинэ. Үтүө киһини. Александр Николаевич Федоров, Россия наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын Павел Иванович Мельников аатынан Ирбэт тоҥу чинчийэр институтун директорын наукаҕа солбуйааччыта, география билимин доктора. Үтүө Александр Николаевич. Үтүө киһини. Сөп. Уонна Роман Васильевич Десяткин, Россия наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын Ирбэт тоҥноох сир биологическай кыһалҕаларын үөрэтэр институтун сүрүн научнай сотруднига, биология билимин доктора, Саха Республикатын билимин үтүөлээх деятелэ, Россия наукаларын академиятын Василий Васильевич Докучаев аатынан почваны үөрэтиигэ уһулуччулаах үлэлэрин иһин кыһыл көмүс мэтээлин лауреата. Үтүө киһини. Хоруйан олох туох бааргын бартын аттыыбыт. Биллэн турар биһиги эми биир инники уктар учуонайдарбыт буолаҕыт бары даҕаны. Саргылана Анатольевна Никитина Саха сиринээҕи күнү-дьылы уонна тулалыыр эйгэни кэтээн көрөр управление күн-дьыл туругун сылыктыыр отделын салайааччыта. Үтүө киһини. Дьэ, тохсунньу ыйга халлаан сылыйыытын өтөрүнэн көрбөтөхпүт. Оттон тохсунньу томороон тымныыта, ахсынньы аам-даам тымныыта диэн мээнэҕэ этиллибэтэх этэ буоллаҕа дии дьиҥ-дьиҥинэн. Ахсынньыбытыгар аам-даам тымныыбыт түспэтэ, тохсунньубут томороон тымныыта суох. Арай аҕыйах хонукка 5 градус буолбутугар үлүөлэһэ сытыбыт да. Дьэ ити тоҕотун быһааран биэриэххэ эрэ бастатан туран эһи бэйэҕэ холобура хайысхаларгытынан бу хайдах көстүүнүй диэн. Дьэ бастатан туран Александр Николаевич итэҕэлиэххэ. Эн холобура ирбэт тоҥу үөрэтэр киһиэхэ. То ирбэт тоҥ климаттан тутулуктаах оту киһи барыта билэр баар. Ол иһин буллаҕына климат хайдах хайа диэки хайыһарыттан, хайдах уларыйарыттан барыта биһиги ити үөрэтэр эттикпит олох барыта тутулуктаах. Ол иһин, конечно, билиэн холобур буоллан ити туох ахсынньыбыт, тохсунньубут быһылыйан, һылыйан кэлбитигэр буоллаҕына оттон ирбэт тоҥ хитэри тугун энергиятын ылыммат, тымныытын энергиятын. Ол аата буоллаҕына ирбэт тоҥмут алдьаныыта кэһэниитэ өссө эбии уонна күүскэ барар кыахтаах диэн ити биһиги оннук түмүктэнэбит. Түмүктүүбүт. Холобур, бу маннык уларыйыылары көрөн Уонна буоллаҕына оттон Түргэтиир буолан сөптө Ааха. Уонна буоллаҕына оттон хаарыттан эмиэ тутулуктаах улахан хаарыҥ эмиэ быһаарар. Аны буоллаҕына ити ити конечно тымныы бэйэтин энергиятын ити ирбэт тоҥҥо биэрбэт буолбута уже ырааттаҕа дии. Ону буоллаҕына бу бүтэһик күүрбэччэ сылга онтуга олох мөттөөн турар. Ол ол иһин ити биһиги өттө, конечно, ити хэрэхадийааныбыт. Оннук. Роман Васильевич, аха маны истиэхпит эн санааҕар холобура бу Иннеттен бу кыһыҥҥы кыһыммыт сылыйыыта, кыһыммыт кылгаан иһиитэ сылаас кэм уһааһына барыта бу аан дойду климатын уларыйыытыттан тутулуктаах. Бу оттон аан дойду климата ылыйда диэн учуонайдар билгэлээччилэр эппиттэр этэ алтыонча сэттионча ыланнара түттэн хаалаабыттара. Онтон булуожуйаны дакаастыыр сыыппаралары бу аҕыс тоҕус сылларга уже бэчээттиир буолбуттара. Бу аамай бүтэһик дааннайдарынан буолла оттон сир үрдүн сэттион бырыһын океан 30 бырыһына бу сир хайа игин хөптөр. Ол иннинэн Ван дойду климатын ылыйыытын игинин бүтүнүтэ океан температурата быһаарар. Ол океаны үөрэтэр учуонайдар суруйууларынан бүтэһик 30 сылга океаммыт үрдэ 2 градус үрдүнээҕи температурата оттотунан 2 градус кэриҥэ ылыйда. Ол иһин аан дойду үрдүнэн муустары ледник буоллун, хоту муустаах муора Антарктида буоллун, Ириэриитэ Гренландия буоллун күүһүрдэ, ону кытта дьэ бу дьыл кэмнэрэ хамсаан бердилэр дииллэр. Онтон ол бу хылыйга ити Атлантическай океан циклона кэлбит дииллэр. Как раз оду бу Саргылаана үчүгэй кэпсээн болуп. Тоҕо эмискэччи биһиэхэ сылыйбытай. Атлантика влияниетыгар Үме саха эрэ мэлдьи Атлантическай океан влияниетыгар олорбуттух. Западный перенос диэн атмосфера ылаас салгын онтон кэлэриттэн онтон биһи сөҥүүбүт температура улахан тутулуктаах. Бу ахсынньыбыт, тохсунньубут эмиэ оруобуна ол ол дьайыытынан. Иннокентий Михайлович хаар чарааһыгар кыылларым тоҥнулар диэн аабытыҥ тэҥниир эбит диэтин диэти. Онтон вот как раз эмискэччи хылыйан иннээн кыратык передышка кинилэргэ биэрбит буоллаҕа дии. Мин туох ханыырбына да биһи кылларбыт хааранныгар олороллор ити кыра кутуйахтарбыт туохтарбыт кинилэр хуу абырал кэллэ диэбит буолуохтаахтар диэн аха потому что кинилэргэ хаар халынын наада. Хаар чараас буолла да конечно кинилэр тоҕону өлөллөр диэн. Онно уопсайынан ити бу кылларбыт эмискэччи кыратык сылыйбытыгар иннээбитигэр Дьэ үөрэн-көтөн кининэн бары ну даже куоракка көрөллөрүгэр чычаахтарбыт бары тахсаннар бары сүппүт чычаахтарбыт тахсаннар дьэ олох үөрүү-көтүү айдааннара куйдааннара диэн кинилэргэ оннук аха диэн а вот тоҕо эмискэччи хылыйбытын ону истээри кыммытым Ото бу январьга бу эмискэ күстээхтик сылыйбыта да сылай түөт күнү быһа температурабыт март ыйы кытта тэҥнэстэ да март буолан ылла диэх көһөр ортото буолуу диэн ортото март ортотугар тэҥнэһэрта бу буоллаҕына кыдьык атлантическай воздушная масса биһиэхэ тиийэ кэллэ да западный перенос диэтийтаа ровно ити буоллаҕына бу европейскай часть территории России Сибирь уонна бу биһиэхэ тиийэ сырытта уонна ити воздушная масса Казахстантан, Монголияттан эмиэ сылаас салгыны дьайан эмиэ уһун баайытык турда диэхпин баҕарабын, эбиэхпин баҕарабын. Уонна циклоннарбыт буоллаҕына биир эрэ циклон буолбатах. Очередынан кэлэ тураллар, кэлэ тураллар. Ол иһин холобур биир-икки кэлбит эбитэ буоллар түргэн баайыт тымныйыа этэ да. Онтон манна ула хас даҕаны циклон ааста. Ол иһин ити түөрт күнү быһа олус сылаас күн турда да. Минус 7 градуска кыһылай А вот итинник Итинник урут бар этэ да Итинник уһуннук хаһан да буолбатаҕа. Икки иккилии иккилии күн иин буолар хэп, только буоллаҕына абсолютный максимум января минус 5,8 хатаан саппатыбыт. Ага. Минус сэттере буолла. Кыйбатыбыт. Ага. Өссө рекорд буолбата. Буолбата рекорд. Ол хас сыллаах ханнык буола дьибитибитий? 2 января 1979 сылга. Онно биир эрэ күн буолбут онно кылаас ол иннинэ сүбэ градус атак уопсайа булаҕын тымныы баайы январь быыһыгар оннук эмискэ сылыйа бу Онно тугудан буотах буоллаҕа дии Саха сирин барытынан буотах этэ дии Ол ол сүрүүгэ ти Тихай океантан циклон киирэ сылдьыбыт. Ити хаҥа дьыл хаҥана орох дьылларга наһаа күүскэ хаардааччы, эмискэ ылыйан ылааччы. Ол буолла западный перенос мөлтөөбүт кэмигэр Тихай океаҥҥа ити раз эмиэ халга хамсааһына наһаа буолар дии. Буурка той уу тайфун игин. Ол кутуруга кэлэн ол манна хайаларбытын туораан киирэн оннук сылааһаҕалар. Уонна өлгөм хаара түһэр. Якутскайга 8 градус буолбута өлөөннөрбүт биэһин икки, биэһин үс, биэһин түөрт. Ол ол Оҕону өлөөр олорор. Ото билигин буллаҕына туох диэ, хаха иһэрин үрдүнэн буотта. Хоту улууска кытта хылыйыһарта дии. Да. Это Верхоян хайатыгар дылы точно бүтүннүү хапта быйыл. Ото үксүтүгэр хотугулуу арҕаа, арҕаа, соҕуруулуу арҕаа уонна киин улуустарга да. Онтон хотугулуу илин соҕуруу өттүтүгэр сылыйбыта. Хоту өттөн пока тымныы этэ. Да, да. Вот этэбин дии, өлөөҥҥө олох биэһин икки этэ ол бириэмэҕэ дии. Оттон циклон, эти манна ыйтен буолла. Циклон диэн сис былыт ааттыыбытта. Эбэтэр тугуй кини халгыннан кэлэрдүү. Циклон диэн сахалыы сис былыт диэн буолуон сөп. Циклон диэн буолла били ылаас салгын фрона тэнийэн барыыта. Онтон ол Алгынынан булла дии. Конечно, алгынынан. Былыт курдук буолан көстөр да кини. Кини хайаан да сииктээх буолар. Да, былыт аҕалар. Онно бэйэбит даҕаны бу туохпут халгыммытыгар мунньуллубут конденсированный уу элбэх кыһынын сэттион игин бырыһыаҥҥа дылы биһи алгыммыт сииктээх. Ол сииккин ол сылаас кэлэн уже былыкка кубулутар. Аннарааттан кэлбит былыкка бии. Ол былыты аҕалар диэн. Да, да. Атан туох туохтаабат да ити бу ол күннэргэ туохпут Канадабыт Америкабыт барыта умайа турар этэ дии. Ойуур баһаарын. Бу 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 ол дьайын сөп да. Дьайын сөп да ол. Кинилэр соҕуруот түллэр умайар. Биһи шырытаабыт умайбат. Буолбатах диэн. Биһи шырытаабыт буолбат. Отон Осенан саха эрэри үрдүнэн диэбэккэбит аны билигин Россия бары регионнарыгар ыһылыы буолбут эбит. Холобур Москваҕа кытта аномальный диэн буолла дии. Ичи хайдах быһылааҕый? Отол Атлантика дьайыыта күүһүрдэ. Били бу бүтэһик сүүрбэччэ сыл Атлантикабыт сойон эрэр Гольфстрим били тропиктан кэлэр сүүрээннэри кыһыннары Мурманскайга дылы порду тоҥорбокко турар сүүрээннэрэ сойдо диэн информация бөтө баар этэ. Онтуктары бу бүтэһик 5-6 сыл уже чөлүгэр түһэн эрэр. Билигин аан дойду океанын орто температурата 2 градус кэриҥэ үрдээн ол Гольфстримин эмиэ ылыйдаҕа дии. Ол иһин ити кини дьайыыта күүһүрдэ. Ылаас кини тархатыыта улаатта. Сөп өссө дириҥэн иһирдьэ киириэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит кэлэр түһүмэхпитигэр биһиги бу айылҕабыт халламмыт сылыйыыта, халламмыт сылыйыыта айылҕабытыгар хайдах дьайарый, сиргэ-уокка уонна биһиги олохпутугар-дьаһахпытыгар бэл социальнай-экономическай өттүгэр дьайыытын туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит. Түрдэники тутаҕыс тоҕуһун сэттэ, эриэҥкэлээриҥ биһинин бір буолла. Климат уларыйыыта тохсунньуга халлааммыт эмискэ сылыйыыта бу төрүөтүн туохханый диэҥҥэ кэпсэтиигэ бука барытын ыҥырабыт. 8 914 279 сүүрбэккэ 62 диэн биһиги илдьиттэргитин ылар нүөмэрбитин өссө биирдэ санатабын. Итиэннэ төрдүн 2 38 97 тустаах үлэлии сылдьар дьон кэлэн олороллорунан этиилээх, ыйытылаах булаххытына эмиэ хайан да кыттыһары. Дьэ, ити биһиги циклон кэлбит диэтибит, билигин даҕаны рекорд буолбатах диэтибит, ол гынан бу уһуннук ылыйдыбыт диэн эттибит Билигин холобура эһиги кэтээн көрөр кииннэргит төһө элбэх сиргэ баарый уонна билигин ити хэттик кыраадыс тымныыбыт ордук ханна билетинэн Дьокуускай дуу атын улуустарынан дуу Саамай сылаас соҕуруулуу арҕаа буолбута. Онно биһи даннайбытынан минус хас биир үс иҥ градус буолаһарта. Ити Ленскэй, Өлүөхүмэ районнарга. Олус сылаас. Инньэ эмиэ абсолютные максимумы дня перекрытия буолбута. Эмиэ уһуннук турдулар да? Да, эмиэ уһуннук турбуттар. Отто билигин иһи кэтэн көрөргүтүнэн холоро бу сылаас өссө хатыланар дуу эбэтэр халлааммыт тымныытын ситиһэр дуу? Тымныытын ситиһэр. Хаһан? Бу билигин пока туохчахха хэбий Ото киин куорат этиэм да киин куоракка түөрдү отон 39 төрдүн градус түүҥҥү температура улаханнык уларыйбат уонна онтон туохпут күнүскү температура 30-35 градус уонна түүнүн туманнаах да Ичаата тымныы да Отон ох норматтан хылаас болор была ди. Аха, нормабыт билиҥҥи күннэргэ минус төрдүн түөт түүҥҥү температура. Онтон ону кытта тэҥнээтэххинэ аха тиийбэт. А так плана аныскы неделя, бу неделя бүтүүтүгэр аныскы неделя саҕаланыытыгар тымныйыаҕа. Ити бир уһуннук турар Александр Николаевич. Ирбэт тоҥмутугар ити дьайыыта улахан буолуохтаах. Биһи ириибит түргэтээтэ диэҥҥэ кырдьык олох Училтаха паникалыахха сөп курдук буолбут эбит дии. Паникалыырга төрүөт баар, конечно. Тоҕо диэтэххинэ, бу 2005 сылтан бу бэтэрэ аҕа иһигэр бу буоллаҕына ирбэт тоҥ 17-18% тымныы энергиятын кыайан ылбат буолан турар. Ол аата Мунньуллар энергиятыттан аччыгый. Почти 20% буоллаҕа. 20 бырыһыаны ылбакка турар. Ол онтуҥ буоллаҕына туоҕа тэбэн таһаарара элбэх буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэххинэ тугуҥ хириҥ илиитэ эрдэ барар. Хириҥ илиитэ күүскэ барар. Онтон буоллаҕына онтон сылтаан тугуҥ хир аннынааҕы мууһуҥ ууллан киирэн барар. Хирбит уоппут алдьанар. Ити туох баар ити билиҥҥи билигин баар проблемаларбыт ити буоллаҕына билигин ити кэтээн көрүүлэрбитин эҥин анализтаан көрдөхпүтүнэ буоллаҕына ити бүтэһик сүүрбэ сылларга буоллаҕына олох күүскэ улахан уларыйыы барда. Аҕа эрин бүтүннүү үрдүнэн. Арктика да буоллун, туох да буоллун бу хоту оройуоннар да буоллуннар, хайалаах да сирдэр буоллуннар, бу Центральная Якутия да ити букатын ити итинник хобу курдук бу кэрдиис-кэрдиис бу үрдээн иһэр туохпут һылыйыыбыт. Ону барыта климата тутулуктаах буоллаҕа. Ону буллаҕына ол иһин буоллаҕына ити биһиги эрэхэдийэбит, эрэхэдийэбит тоҕо диэтэххинэ ити туох ардьаныы кээһэнии ирбэт тоҥ илиититтэн наһаа элбээтэ. Аны хаһан даҕаны холобур хаһан да көстүбэтэх көстүүлэр ити ирбэт тоҥ илиититтэн холобур Бүлүү эҥэр билигин ити хиранынааҕы муус хаһан да уулла сылдьыбатах буоллаҕа ол диэки билигин буоллаҕына холобур туохха космическай хинньимэктэргэ буоллаҕына көрдүҥ даҕаны барыта онно көстө сытар. Дьөлө түһүү. Ити били Верхоянскайга курдук. Да, Верхоянскай да киэнин курдук, Чурапчы да киэнин курдук хөптөйдө. Бунтаар боллун, Ньурба боллун, Үөһээ Бүлүү боллун, хөптө, Бүлүү боллун. Хитин хитинне көстөр. Ынраата аҥан холобура быллаар эҥин диэн тылы ол эҥэрдэр билбэттэр ээ. Дьигинэн дьиэ. Дьигинэн. Дүөдэ эҥин диэн ким да билбэт. Өптө. Хибилигин боллону тон хака тылын үөрэтэллэригэр тиийэллэр. Айдахта кынар кыах ох. Очо быллар иин тахсар болла да? Быллар боҕо таххан турар. Дүөдэ боҕо үөскээн турар. Билигин оттон Оттон цикличность диэн бар булааччы маннык эргиэн кэлэн иһэр диэн. Ол аата холобура билигин бу маннык сылыйыы ол чэ 79 сыллаахха билиэтэммит гына бу уһаабатах диэн буолла. Бу маннык һылыйыы ол аата хаан эмит эмиэ эргиэн кэлэр да. Эбэтэр тымныыбыт эргийэ да. Вахтен этээри кынабын хөптө. Бу һылыйыыны буоллаҕына бу ото көннөрү билбэт эҥин киһи буоллаҕа дии хөптө. Көннөрү киһи айылҕаны үөрэппэт эҥин киһи буоллаҕына олох дьэ бу хаҥа бу кэллэ дьэ иэрдээн буолла туох буолла диэн ону этэр өптө. Ону буоллаҕына ити ото биһиги айылҕаны ити кэтээн көрөр көтө үөрэтэр дьоннор өптө этэрбитинэн өптө. Бу маннык һылыйыылар өптө бу бүтэһик 11 тыһыынча сылга ити Галацен диэн этэбит өптө биэстэ алтата кэлэ сылдьыбыттар хаха иһэрин үрдүнэн. Биэстэ алтата ити эннетер циклларгынан. Өптө. Хаамай улахан циклыҥ буоллаҕына хетте биэс сыл тыһыынча сылыннара түөр кэлэн ааспыт. Өптө. Ону буоллаҕына билигин биһи күүтэбит. Бу бу билиҥҥи һылыйыыбыт ол һылыйыыны хетте тыһыынча сыл ынырат түнээҕи һылыйыыны ону хитэр типпэт Өптө. Аны буоллаҕына онно буоллаҕына ол хаҕана буоллаҕына били антропогенный пресс диэн ити хуох буоллаҕа дии өптө. Дьон аҕыйах туох да хаһаайыстыба хуох. Уука эйин хуох. Аха. Онтон буоллаҕына онтуҥатым онтукабы буоллаҕына билигин буоллаҕына оттон бүтүннүү баһылаан олордохпут өптө. Бааһына боҕону оҥорон Ол дьайар диэн таһымда. Ол дьайар. Мас ойуур боотун уматан. Аны буллаана ол ол хаҕана буллаана хетте тыһыынча сылыннара түөр булу үөскээбит алаастарбыт тоҕу үөскээбиттэрэй диэн буллаана манна учуонайдар эмиэ бу Роман Васильевич это соавтор ону буллаана. Үөрэтэн тураллар хөптө. Онно буллаҕына били туох баһаар буолбут. Баһаар буоларыттан үөскээбит диэн онно бу заключение биэрбиттэр. Айылҕа баһаара. Айылҕа баһаара. Айылҕа баһаара чаҕылхантан буолаллар. Антроп дьон дьайыыта буолбатах, билигин була дьон дьайыыта наһаа улахан буолла. Ол мин тугу билэхтибин. Ону кытта үөн-көйүүр туруута эмиэ ойууру алдьатар. Холобура, 2000 сыллар саҥаларыгар шелкопряд туран мөлүйүөнүнэн гектар ойууру өлөрбүтэ дии. Ол анна билигин бүтүнүүтэ эрэн эмиэ ити быллар буолан, дүөдэ буолан эрэр. Ол оннук же хамсааһыннар буолла ол 7-8 сыл иккардыар эмиэ буолан аастахтара. Самай сүрүн ыйытыым. Оччоонник цикличность баар диир буоллаххытына, олох улахан тымныылар эмиэ түһэ дьүттэрэ дии бу биһи дии. Оннук тымныылар ол терген кэлэллэр була дии. Кэлиэн кэлэр буоллаҕа. Оттон ити айылҕа бүтүннүү оннук. Ой, биһи билгэлиир туохпут олох краткосрочный прогнозтар биһинник уһун тоҕу бербеппит, даже ыйдааҕы прогноһу рыббаппыт. Отомадык эргиллэн кэлэр буллаҕына, ол ситиһиэн сөп то диэммин итаһатыыбын. Ирбэт тоҥу тоҥордун өссө улаатыннар. Ситиспэтэ буолуо диэммин бирэм этэбин, ториахан аан дойду сир шаара бүтүннүүтэ хылыйан эрэр. То онтун ол сүрүн туох куоһур бу биһи кылгас Сахабыт сиригэр кыра Сахабыт сиригэр уһулуччу тымныы да түһэр буоллаҕына аҕыйах кэмҥэ түһүө. Урукку курдук ледниковый период киэнин курдук туохтар эмиэ сүүһүнэн тыһыынча мөлүйүөнүнэн сыл буолан баран кэлиэхтэрэ. А так бу Ох, итиннэ буллаҕына наһаа мөлүйүөнүнэн сыл диэн буолбатах сөптө. Ону буллаҕына холобур бу Галацин ити тымныйыыта, онтон һылыйыытын алтыһыыта сөптө. Ити буллаҕына балтараалыы иккилии тыһыынча сыл сөптө. Ону буллаҕына ити биһиги ону буккуйумуоххайыҥ сөптө. Ити буллаҕына космическай туохтаах буоллаҕа. Дьылҕалаах буоллаҕа. Космостан тутулуктаах. Оттон буллаҕына биһиги бүгүн кэпсэтэр туохпут буллаҕына бу кыра сыыкыллар буоллаҕа. 11 сыллаах сыыкыл. 33 сыллаах сыыкыл. 70 сыллаах. Үһү кэминээҕи диэбит. От итиннэ холобура бу этэр Александр Николаевич Ким Михайлович бүлүүлэр холобур быллар диэни билбэттэр этэ диэн. Ити Бүлүү улуустарынан. Билигин оннук быларда тахсыы плана кыыла-сүөлэ уларыйыыта бар дэннэ. То, конечно, уларыйан эрэн халааммыт сылыйбытынан иннээн ити мин туох диэбитим дьэ кыылларбытыгар ити үчүгэй диэн илин например сылыйыта төттөрүтүн үчүгэй диэн да тайах элбиир диир диэн например Үүнээйигэр эмиэ куһаҕан уһа да тундраҕа игин эмиэ ити күөл бөҕө үөскүүр хайыыр инниир билигин например кыталыкпыт ахсаана 80 сылларга 800 эрэ этэ билигин кыталыкпыт ахсаана 7 тыһыынча буолла вот кинилэргэ туох үчүгэй но атын кыылларга например тымныыга үөрэппиттэр хайаабыттар диэн ити бу кыыл табабыт курдук игин туундара иэнэ диэн ити куһаҕаннык охсуон син Кырса тымныыга үөрэммит кыыллар диэн или например бу кыыл табаларбыт туох билэллэр курдук кинилэр күһүн кэлэннэр кыстыы өлөөн игин диэки кэлэллэр онтон билбит билэр курдук что уһун туох күһүн буолуо диэн онтон муустаах ардах түһүө диэн мууһуруо сир игин диэн илин Кэлэн бараннар түргэн баайытык кырдьан бараннар өлөөнтөн бары булун, булун диэки төптөрү аха туохха бараннар билин жаржан утарыта тураллар. Аха тымныы сиргэ. Билетерин курдук айылҕа билэр тэҥниир диэбит курдук. Да, аха вот айылҕа барытын тэҥниир. Аха кини, например, урут кини киһи аҕыйах ардьаҕына или наһаа элбээтэҕинэ ыарыыны игин аҕалар этэ буолла. Чума, аспа игин диэн Европаҕа куорат куоратынан игин барытын эстэр этэ. Илин оннук регулируйдуур кит. Көрөөччү бар диэн буолла, истэн кэбиһиэххэ эрэ, тохтобулга барыахпытыгар диэри. Истэбит үтө Үтө кээнин. Үтө кээн, дорооболорун. Дорообо. Бастатан туран, ити биир дойдулаахтар десяткин Роман Васильевичка махтанабын, кинигэтин туттум. Улахан махтал, Роман Васильевич. Онтон иккистээн уонна мин сир илиитигэр наһаа баһаардар буолаллар, уонна наһаа сир баайын хостуубут онтон буолуо дии саныыбын основном сир ириэһинэ. Ол дьайыылаах буолуон сөп дуо диэн да? Ол дьайыылаах буолуон сөп. Сөп. Сир баайын наһаа хостуубут. Сөп. Ону сир баайын хостооҕуну тохтотуохха баар этэ дии саныыбын. Махтанабыт эрээн кэлбиккэр. Аты ити промышленность сиэн кэди дайын хөптөтүннэ диэн. Климат уларыйытыгар дьайар буолла. Промышленноһын биллэн турар кини ити газ нефть хостооһуна попутный газ теннерин умата тураллар. Түүннэри күннэри төһөлөөх скважина мойарын Холобура, Дьокуускайтан Москва көтөн иһэн Архаа Сибиир үрдүнэн көтөр рейскэ олордоххуна төрүт туох улахан куорат уотун курдук. Ол умайыыта барыта бу парниковай гааскын биэрэ турар. Инньэгинэн буллаҕына ити климат сылыйыытын күүһүрдэр. Онтон биһиэхэ ити хайа хостооһуну киэннэрэ буоллаҕына техника, транспорт үлэтэ ону кытта бэйэбит айылҕабыт отун-маһын алдьатыы эмиэ ол глобальнай сылыйыыга парниковай гаастары таһаарынан эбии биэрэр. Ити көрөөччү этиитин кытта инньэгинэн сөбүлэһэбит ол гынан сир баайын хостообокко хайдах даҕаны киһи бэйэтин олоҕун оҥостор кыаҕа суох. Сир баайа баар буолан ити туох баар массыына транспорт сүүрэр. Оннук. Өссө салгыахпыт, эмиэ билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт, эрийэн кэлээрин. Төрдүнүккэ тутаҕыс 97. Илиибэр хаҥа кинигэ тутан олоробун, илин эҥэргэ ирбэт тоҥ ландшафтарыгар килиимэт сылыйыытын дьайыыта диэн, онон бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр эмиэ бу кинигэни ырытыах кэпсиэх билиһиннэрэбит. Маннык көрөөччүлэрбит хайы-үйэ ыйыттылар. Холобура бу Тааттаҕа Чурапчыга быллаардар элбииллэрин туһунан бэл тэлгэһэ иһэ барыта быллаар булуута диэн эмиэ баар эбит сөп. Онуоха тохтуохпут. Ол иннинэ биһиэхэ көрөөччү бар, ону истэн кэбиһиэххэ. Үтүө кэһэнэн. Кэстэбит. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Бәрі баңа. Уйбан Турантаев. Дорообо. Иһиллэр да? Иһиллэр эфиргэ баргын баһалыста. Үтүө кэһэнэн Уйбан Турантаев. Санааларбын этиим эрэ, учуонайдар диэн дьоннору аһары убаастыырым Уһайдаха уһаастыыбын эттэ. Ол иһин бу эфиргэ тахсаларын элбэхтик тахсалара баар баарабын. Массовая информация учуонайдарынан туолуохтаах этэ. Эн аналогы онно хайдахтарый бастакыда бастакы вопроһум. Булларда ити дьэ хаама хөккөттүнэ тыл боппуруоһа үөскээн кэллэ этте. Тыл боппуруоһа биһиги албыт. Итини учуонайдар күүстээх киһини оҥоруохтарын наада. Иккиһинэн учуонайдар оҥоруохтарын наада нэһилиэнньэҕэ Бу киһи олорор сиригэр болҕомтону ууруохтарын наада. Ити дьэ этэр, этэр арааһынай буллаардаргыт муус линзэлэрин, ириэһиннэрин норуокка үчүгэйдик иһитинэриэххэ наада. Тоҕо диэ? Үгүс суолларгыт ити буллаардар тастарыгар линзэлэр тастарыгар олороллор. Хатта онон суолга улахан болҕомтону ууруохха наада. Үсүһүнэн, учуонайдарга этиэҕи баҕарыллар бу улахан этээстээх дьиэлэри Бу государственнай уорганнарга этэннэр тохтотуохтарын наада этэ. Тоҕо диэтэргит урукку балаһыанньаҕа үс этээстээх дьиэттэр ордугу туппаттар этэ этэ. Ити бу ити бу күүстээх болҕомтоҕо ылыахтарын наада. Төрдүһүнэ өскөтө биһи информационнай эйгэҕэ олорор буоллахпытына бу маннык учуонайдар этиилэрин араас көрүҥүнэн ити кыыл-сүөл, киһи олорор сирэ, сир хостооһун, сир баайын хостооһун атомнай станцияда турар сирдэринэн иһин баар темаларга норуокка күүскэ иһитиннэриэххэ наада. Оччотугар норуоккут уоскуйуо уонна баар балаһыанньаттан тахсарга күүскэ үлэлиэхтэрин сөп. Ыйаҥаларгыт. Сөп. Иван Лаврентьевич, махтал эрийэн кэлбиккэр. Махтал. Ылынабыт. Үс туһаннаах этии курдук ылынабын. Онуохаттан бастыгыттан хаалыахха. Тыл гиэнэ өйдөннө, иккис быллаардар. Оттон саха эрэ ирбэт тонноох зона диэн аан дойду үрдүнэн ити киэҥник тархаммыт ирбэт тоҥнор үгүс сыллаах ирбэт тоҥнор саамай-саамай сайдыбыт, саамай тэнийбит сирдэрэ. Биһи ол иһигэр буолла республика 30 бырыһыаныттан ордук сирэ бу муус дьапталҕалаах, муус туохтаах повторно-жильный диэн муус, муус үрдүгэр турар. Ол мууһун буоллаҕына олус чугас сытар, холобура туундара диэки бардахха 30 сантиметр эрэ туорпаны буору хастын да уже муус кэлэр. Биһиэхэ Саха сирин киин өттүгэр 2 миэтэрэттэн арыйа ордук ойуур анныгар сытар этэ. Билигин буолла бу аан дойдубут һылыйан, климата һылыйан сайыҥҥы почва ириитэ олус күүһүрдэ. Холобура, 70 сылларга мин үлэбин хаҥардыы хаҕалыыр кэммэр ойуур иһигэр миэтэрэ кэриҥэ эрэ ирэр этэ. Буор. Хандах, ханнык да ойуур буоллун. Онтон буоллаҕына билигин онтукпут тугуй? Билигин 2 метреттен тахсар эр буолла. Уже биһи ойуурдарбытыны ол айылҕаны көмүскүүр ороллорун сүтэрбиттэрин аһараатта. Тоҕо мас бөтүн биһи кэрдэн дьиэ-уот туттаары, хаһаайыстыбаны үлэлэргэ туттаары, ону кытта ол оһох оттоору бүтүннүү ол ойуурбутун сэндэлитэн кэбистибит. Ойуурбут буола күнү туттан билигин почваны харыстаабат, ол иһин сыллата почвабыт тириитэ дириҥээн иһэр. Ол түмүгэр ити муус араҥалаах дириҥҥэ тиийэн ириэрэн термокарст диэн баран ити буллар бөтө буоллуо дибит. Ити Чурапчы Таатта Мэҥэ сирдэргэ эрэ буолбакка билигин даже бу Өлүөнэ сүнньүнэн Бүлүү сүнньүнэн ити Александр Николаевич эппитин курдук наһаа дьон уже бэлиэтии көрөр буолла. Хоту Ити итинник хаалар дуу эбэтэр Өссө кэҥээн, өссө кэҥээн, дириҥээн иһэр ити бастаан быллар буолар, онтон дүөдэ диэн үөскүүр чычаас уулаах. Стадиялардаах. Элбэх. Ону буолла итинни ирбэт тоҥ үөрэтээччилэр буолла биһиги институкка хахалар тылларыттан хахалар били көрөр били динамикаларын Стоногих, куда входит Ону буоллаҕына ону онно олоҕуран ити буоллаҕына термокарст хайдах аан дойдуга хайдарын ити стадияларын барытын ити хахалы терминнэринэн ааттанар. Наука киллэрэллэригэр сахалыы ааттарынан киллэрэн тураллар. Ол этиххинэ ону-маны токуйдуу сатаабакка, холобур, быллар, иэйэ, дүөдэ, тыымпы, алаас, хонуу диэн ити ити барыта ити хахалар ааттаан кэбиспит ыстадияларын ылан аан дойду билигин булланы ити ыстадияларынан ити хирбит адьаныыта кээһэниитэ хайдах бара турарын итин Муус илиититтэн. Очоҕуна боростуйдук өйдөөтөхпүнэ маннык тичи бастаан быллар буолла, онтон дүөдэ буолар, онтон алаас буолар, онтон хонуу буолар диэн да. Дүөдэ кэнниттэн тыымпы диэн буолар. Тыымпы диэн улахан билиһирэннэ муус бүтүннүүтэрэн дириҥ күөл күөл үөскүүр. Ол күөлү мили сыыйа буолан дьэ ол кини түгэҕэ алаас диэн хаалар. Тохтор оччотугар буллаҕына ити билигин холу Тааттаҕа игин ити хорох уустарга күл көспүтэ бэлитиннэ дии. Ол аты тугуй кини инник барыахтаах диэн да. Итинник эбэһээт буолар, тоҕо диэтэххинэ ити эмиэ туох өптө, ити динамическай стадиялары үөрэтиигэ өптө. Ону буоллаҕына итиннэ туохтугун өптө, ити биһиги урут өйдөбүл баар этэ өптө. Бу биир күөл, биир точкаҕа бу биир күөл дүөдэ үөскээтэ, тыымпы үөскээтэ, онтон ол уута били туохтан көтөн алаас буолла диэн өптө. Аны буоллаҕына итиннэ буоллаҕына биир сыыһа баар эт, сыыһа өйдөбүл баар этэ өптө. Ол ону буоллаҕына биһи барытын биир бу эт тугунан эттигинэн көрөр курдук этибит өптө. Отто бу эттиктэр холбоһууларын Өптө. Ону болланы көрбөккө, онтон болланы хебилигин болланы уже гипотеза уларыйдаҕа де өптө. Ону болланы ити алаастар үөскээһиннэрэ биир хиттен бол биир хиттен буолбакка бу холбоһуулартан өптө дүөдэлэр, тыымпылар, кыралаастар холбоһууларыттан өптө барата боллаана хитинтен таххар. Баһаста миэхэ көрдөрөн эрэ били туох харыскалар бааллар дии күөл көһүүтэ, дүөдэлэрдээх уонна быллардардаах ол ол оннук туһунан этэбит. Ити күөл көһөр түгэнигэр балыга ин хады булар. Балыга эмиэ туохтаах. Балыга бассар буолла. Бассар буолла дии. Өлөр буолла дии. Аҕыйыыр. Аҕыйыыр. Конечно. Онтон мин эмиэ да сөп биир толкуйум туох диэн маннык улахан уларыйыы диэн ийэн киирэн иннээн диэн ити туох буолла. Өбүгэлэрбит маннык эттэххинэ толпаанан хаһан да олорбот этилэр диэн. Онтон советскай власть кэлэн коллективизация буолан бараларын Чурапчыга, Ытык Күөлгэ кыйдаан аҥаланан олордоннор ириһин билигин итин маннык проблема болар быһылаах диye. Очаг антропогенный очаг деградация диэн аатырар эбит. Ириһин өбүгэлэрбит билэр буоллахтара дии. Биир сиргэ мустан олордохтон биир түргэнник бу туохтыахпыт барыта ириэрии туохтыы бары иҥ диэн. Онно биир Онно биир өттүнэн ити бу массыына иин кэлэн ити суоллар. Саамай ити туохха ирбэт тоҥҥо туохтур быылаа ити мин толкуйдуурбун суоллар. Суол оҕордулар уу мустар ирэн барар ди барата. Если маннык тугу даже водотоктары турордахтарына ыытарга инииргэ диэн аха. Илин суол өлбүүрэ эмиэ саамай дьэ бу. Хорумнулаах. Грамотно суол оҥоруохха наада. Аны биһиэхэ буоллаҕына грамотно диэн хайдах ирбэт ирбэт тонноох зонаҕа анал суол оҥоруу стандарта диэн суох, ГОСТ диэн суох. Ол иһин буоллаҕына суолу проектыыр тэрилтэлэр оҥоруохтаахтар. Ону науканы бу дьон кыттыылаах оҥоруохтаахтар. Дьон кыттыылаах. Эйиэхэ хоруйдуһары күһэрин Итинтэ буллана үлэ барар уонна буллан ити вопроска мин улахан атыннык этээр гынабын. Дәрі? Тоҕо диэтэххинэ, ча, конечно, ити били антропогенный престивит баттаһыпты. Ол дьайыыта элбэх, улахан. Но самый глобальный, глобальный эпти. Дьайыың ити буоллаҕына туохан климатын ылыйыта. Эпти. Ону буоллаҕына биһиги буоллаҕына бу билигин кэпсэтэ олоробут. Ол биир дүөдэ түстэ, иккис дүөдэ түстэ, үһүс дүөдэ түстэ, өптө. Ону буоллаҕына улахан туох эрэ проблема курдук көрөбүт. Өптө. Ити туох да проблема буолбатах, ити айылҕа бэйэтин айдыыта. Ханна да барбат. Өптө. Эн ону көрө сырыт, эн онно ол анныгар киирэн олорума бүттэ. Онтон буоллаҕына хаамай ити бу биһиэхэ мин бу оту биһиги нууччалыы хуруйар учуонайдар буоллахпыт. Ону буллаҕына тугу билбэппит өптө ити английскай тылынан өптө ити Аляскаҕа, Канадаҕа төһөлөөх күөллэр түһэллэрин өптө. Олох онно дүөдэлэр түспэттэр өптө. Онно уонунан километрдээх күөллэр түһэллэр. Өптө ону булланы итинник научнай литература тобус толору. Кыра түһэллэр диэн кини сир анныыр бар. Дуу эбитэ Өрүскэ өрүскэ куоталлар эбэтэр бэйэлэрэ холбоһоллор. Атын күөлгэ өптө. Онно дьүөдэ буолбатах, бу маннык кыра дьүөдэ буолбатах өптө. Он тундрабыт курдук условия. Ону ону билиэхтээхпит өптө. Ону булланы биһиги дьоҥҥо кэпсиэхтээхпит буоллахпыт өптө. Ону булланы ити күөл үөрэтээччилэрбитигэр хоччону билсиһиннэрбэттэр. О, Александр Николаевич, ити холобура итини чэйэн эппиккити өйдөөтүбүт, ол били буолуохтаах эбит диэн. Хэп, онтон бу суол тутуута ити дьиэлэрбит тутуулара ити дьайыыларыгар ирбэт тоҥо дьайар буоллаҕына, биһиги бу ирбэт тоҥолорбуппут ырааттаҕа дии. Онно суол оҥоруутун ньыматыгар холобур иһэхэрдэмит үлэһэҕит Суол оҥоруутугар буоллаҕына, биһиги институт билигин ылсан үлэлэһэ Тоҕо диэтэххинэ, урут бэйэҕит билэҕит, өптө Москва диэн Москва, Санкт-Петербург диэн Санкт-Петербург, Дьокуускай диэн Дьокуускай. Бу Дьокуускайга хайдах учуонайдар олоруохтарын өбүй диэн күн бүгүнүгэр дылыта онно этэллэр. Онтон буоллаҕына бу биһигини булан ылбыттара 4-5 сыл буолла. Дьэ, дьэ. Дьэ, проект, уол проектыр. Уол проектырга. Энтриһинигэ тохтоотул сан. Сөп, билигин кылгас эмиэ тохтолго барабыт. Ол кэнниттэн кэлэр түһүмэхпитигэр ырытыахпыт уонна били этээстээх дьиэбитигэр эмиэ төннүөхпүт, онон доҕоттор бииргэ буолуо. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэбитин салгыыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит ирбэт тоҥмутугар климаппыт дьайыыта, уларыйыыта туһунан кэпсэтии. Хас биирдиибитин долгутар, дьайыытыылар дэлбэхтэр. Бу түһүмэххэ эһиги итилэргитир, итилэргитир эмиэ киирэн баран иһиэхпит. Александр Николаевич, биир саамай интэриэһинэйгэ тохтоотубут. Дьэ, итини салгыхха. Бу сайдан тутуулар дьайыылара учуонайдарбытын түөс сыл буолла бэлитии көрбүттэрэ диэтин дии эн үлэлээбитин хас сыл буолбут эбитэ буолла ото Петрааттаҕа туох итиннэ буллан ити российскай ити туох бар РУТ диэн Российский университет транспорта диэн олор буллан ити туоҕу туох бар законодательнай туохтары барытын оҥороллор синиптери туох бар СНИПтэри туохтары барытын хокуоннары подзаконнай аактары барытын ону буллаҕына билигин булланы биһиги институту кытта олох конкретно үлэлии сылдьаллар аны буллаҕына бу хуол тутарбытыгар бу мониторины кэтээн көрөөһүнүн аны буллаҕына бу хуолу тутарбытыгар ханнык бу буор свойстволарыгар, мууһугар, тугар, онно туохтуубутуй диэн ити докуменнары оҥоро сылдьабыт. Эптэһи билигин буоллаҕына билигин буоллаҕына ити ити кэтээн көрүү докуменнарын оҥорон ити бүтүн Россия үрдүнэн ирбэт тоҥноох эргэ бүтүннүү тарҕаттылар. Билигин буоллаҕына үлэлии сылдьабыт өптө туох диэн. Бу хуол оҥорор буоллахха урут буоллаҕына. Километринэн буллаҕа дөп. Километринэн буллаҕына барыта биир халыыбынан барар. Ол халыыбы туохтаабакка билигин буллаҕына бу маннык хайдах микрозона оҥортуубутуй? Өптө. Чэ эрийэ буруйа барыын Эрийэ уох 10 метрэлээх эҥин туохтарынан өптө. Оны Ландшафт уратытын учуоттаан. Хайдах уларыйыы барарый өптө. Ол уларыйыы болланы хуолга хайдах дьайарый диэн ити биһиги институт күүскэ үлэлииһитир. Онно ол суол оҥорбутун сиргэ дьайыыта эмиэ буолуо. Да, да, өптө. Ону буллаана ону ол үлэлээбэттэр диэн буолбатах, үлэ баран эрэр. Барар өптө. Ол ол биэһэнчэ алтонча хыл бу маннык институт бу неужели бу Дьокуускай куораттан ол тиийэн Москвалары үөрэтэ диэн токуй да уох буллаа дуоһаҕана. Онтон токуйдаан кэллилэр. Иван Лаврентьевич эмиэ тугу иттэ холобура ити этээстээх дьиэ билигин холобура урукку кылларга дьэ 5-6 енер этээстээх буолахтара дии. 9 муҥутаан. Оттон 16 буолла билигин. Дьокуускай куорат тутуулара барытаттан үөрэтиллэн көрөн баран тутуу барар. Ити сэбиэскэй саҕаттан имбиир оннук этэ. Ол саҕана буолла кырдьык ирбэт тоҥ кистэлэҥнэрин үксүн билэ илик буоланнар ограничивайдыы сатыыллар. Уонна фундаменнара оччолорго ленточнай игин эрэ диэн буолла. Онтон сыбаайа көһүүлэрэр буолла бастаан алталыы миэтэрэлээх сыбаайанан сөп буолуо диэбиттэрэ. Климат уларыйан сир ириитэ олус күүһүрэн билигин 12 миэтэрэлээххэ тиийдилэр. Ол гынан ол даҕаны кинилэри абыраабаты буолуо диэммин мин хайдары саныыбын төрө Ирина аһа күүскэ барар. Холобура, биһи Сахабыт сирин почвата, чистовата мерзлотнай диэн тиипкэ киирэр этэ. Ол аата сайынын эрэ ирэр үөһэ араҥата. Онтон буола ханнык 2 метрэ дылы 2 аҥар метрэ дылы муҥутуура ирэн баран онтон аллара өрүү тоҥ вечный мерзлота. Онтон билигин буоллаана это бу климат уларыйан уонна ордук ити баһаардар барбыт сирдэригэр 21 сыллааҕы баһаардар барбыт сирдэригэр ол сирбит 30 метрэ дылы ирэр буолла. Инньэнэн буолла били кыһынын тоҥор уонна сайынын ирэр почвабыт билигин туох тоҥо сиргэ тиийэн сыстан хаалар буолла. Длительно промерзающий уһун кэмҥэ тоҥор эрэ диэн тиипкэ киирдэ. Бу почва инник улахан фундаментальный онтон түмүктэр кэлэллэр. Межлотный дуу эбэтэр уһуннук тоҥор эрэ дуу диэн. Уһуннук тоҥор урут Бурятияттан саҕаланар. Онтон арха ити истиэптэргэ ол Москва областарыгар диэн буолаллар этэ. Кыһын баар буо кинилэргэ иһин биир. Билигин буолла биһи Сахабыт сирин киин өттүгэр оннук же режимнээх почвалар баар буолан эрэллэр. Инньэ Маннык анаа үөскээтэ. Мин сыыһа өйдүүбүн дуу, сөпкө өйдүүбүн дуу. Дьон элбэх хиригэр уонна бу хайдыы тэтимнээхтик барар хиригэр усын климат уларыйыыта түргэтиир курдук. Олору иһи кэтээн көрөргүтүгэр ити бар да холобура сир дьон олорбот сирин диэки инстанцияларбытыгар. Ох, биһиэнэ үксүн вообще климат уларыйыытыгар мин өссө эбэн биэриэм дии. Биһи уллаҕына управлениебыт тоҕуһун эрэ сыл үлэлиир да. Ол иһин мин 60 сыл тэҥнээн көрдүм да. Урукку нормалары саҥа нормалары кытта. Онно булаана республика үрдүнэн 0,72 градус сылыйбыт диэн сөп бу бүтэһик норма. Ол аата 0,72 градус. Это баһаам. Ол аата биһи бу бүтэһик 30 сыл кырдьык сылыйыы бара турарын дакаастыыр да. Онтон буоллаҕына туох диэн Үс станцияны ылан көрдүм. Хоту районнартан Оленегу, Сангары, киин районнартан уонна соҕуруу районнартан Чульманы. Онно кыдьык иник периодичность диэн баар эбит. Урукку сылларга подряд тымныы сыллар, онтон сылаас сыллар. Даже бу кылгас кэмҥэ оннук эмиэ баар эбит. Уонна бу 2007 сылтан бу үс станцияҕа сылыйыы барар ну подряд сылаас сыллар буолбуттар диэн көрдөрдөһө. Уонна саамай сылаас... Маны кылыйбатах, тымныйан ылбатах игин да? Үксүтүөр сылаас сыллар буолбуттар. Ити среднегодовой температураны тэҥнээн көрөбүн да, норманы кытта. Онтон болаана бу үйэни көрдөххө, 2000 сылтан да, онно маннык диэн таҕыста. 2004 сыл, саамай тымныы сыл буолбут сөп. Онтон 2005 сыл самый сылаас сыл. Пока ол сылы 2005 сылы биһи хайырикпит, саварикпит диэххэ буолар оннук сылаас сыл да. 2020 сыл уонна туоҕунан интэриэһинэй диэн хотугулуу Теленек тики как раз та арҕаа уонна киин районнарга среднегодовой температура норматтан 3-5 градус саас буолбут. Это очень большие аномалии. Вот. Уонна туох диэн 2020 сылга уонна интэриэһинэй баайы Верхоянскай куоракка плюс 38 градус буолбута сүбэһи июньҥа. Сайын. Сайын, аха. Оннук максимум да экстремум Арктикаҕа хаһан да буола сылдьыбатах. Ол иһин была Верхоянский куораппыт билигин саамай сылаас сайын Арктикаҕа диэн куорат атын аатын сүктэ диэххэ сөп. Аха. Оннук уонна 2020 сылга өссө туох буолбутай? Толкуйдуохха диэри эн Сангарга улааппытым онно туох чэбиккини тымныйбат этэ диэбитин дуу ылыйбат этэ. Нет, оҕо сылдьан бар эти Новый год иннинэ хотя хылаас баҕайы буолар этэ. Эти бар. Но хаас тымныы буолар, потому что биһиэнэ ну, барыта хаарбыт чох буолан эрдэ баҕайы ууллан хаалар этэ. Онтон тыал бөтүйэн онно тыбыс тымныы. Онно биирдэ хаһаннары биирис тииппин ичэ тиэҕим һэ билиэн өссө кылгас тох ээ туох бар көрөөччү бар. Истэн кибиэххэр онтон көстүөхпүт. Истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Бастатан туран кэлбит саҥа саҥа сылынан барыбытыгар ситиһиини, доруобуйаны, болуҥ олоҕуттан Баһылай Баадас Бурцев тиийдим. Мин о Союз поколениета буоларым быһыытынан Союз поколениетыгар 60-70 сыллардаахха география уруогар үөрэппиттэринэн хас эрэ үйэнэн оччотооҕу учуонайдар дакаастааннар учебникка киллэрэн үөрэппиттэрин түмүгүнэн оннук хас үйэнэн Климат улар сыыйа уларыйан, сир ууну кытта ыраастана таарыйа миэстэтин атастаһыахтаах ол курдук климат сыыйа уларыйа диэн эрэппиттэрэ. Ону тэҥнээн көрөөһүн киһи билин эппиттэрин курдук сайынын наһаа итиилэр түһэннэр сирбит наһаа ирэр буолла. Кини ити ирбитин түмүгэр кыһын эмискэ тоҥоруулары биэрэн онно сир хайа ыстанан ити күөллэр көһөн иһэллэр. Ол көһүүлэрин түмүгэр буоллаҕына диэти күөллэр көспүттэрин оннор ити умайбыт тыаларбыт хаххалаах турбут хаххаларбыт уулланнар күөл буолуохтаахтар. Бэйэ-бэйэлэрин сир итии ууну кытта миэстэтин атастаһан тахха диэхтээх диэн үөрэппиттэрэ. Ол кэтээһин түмүгүнэн ити билигин бу муора биэрэгэр Лаптевтар муораларын биэрэгэр да олороммун бэйэм бу Союзка үөрэппит үөрэхтэринэн билиҥҥи олорон кэлбит олохпунан кэтээн көрөөһүммүнэн көрдөхпүнэ, төһөлөөх бу муораҕа арыылар, арыылар, кумахтар ууга бардылар, фарватер буоллулар. Миэстэлэрин сыыйа атастаһыы үлэ кэмигэр кэмҥэ бу климаппыт арыйдаһыл иитин түмүгэр сүрдээх күүскэ баран эрэр. Ол түмүгэр бу биһиги билигин бу инники өттүгэр бу ити, ити балаһыанньа ыктараммыт бу холобура муора кытыытыгар, бу өрүс кытыытыгар турар бөһүөлэктэр ити балаһыанньаттан ыктараннар улаханнык эмсэҕэлиир кыахха кииртэлээн эрэллэр. Тоҕо диэтэххэ сирбит ууллан түһэн, дэриэбинэ диэки тардыһан, дэриэбинэлэр ууга барар кутталлара бу өрүс кытыытыгар элбээн эрэр. Онон биһиги бу климат уларыйыытыгар, бу инники айылҕаны кыайбаппыт ол быһыытынан климат хайдах уларыйарын тэҥнээн көрөммүт, хас сылынан привализительно бу бөһүөлэк тыыннаах хаалыыһы дуу, бу сир хаалыыһы дуу диэн эрдэттэн бэлэмнэнии үлэлэри бэйэбит кэтээн көрөөһүммүтүнэн минус плюс хотя бы биэһин бырыһыанна дьоммут-сэргэбит дьиэлэрэ-уоттара хаххаланан хааларын курдук гына бу кэтээн көрөөһүннэр түмүктэринэн улахан үлэлэр инники өттүгэр бараллара күүтүллэр баҕалаах. Онон бу саха эрэ бу кэнники өттүгэр бу бэйэм музейдаах тойдоох киһи буоларым быһыытынан бу саха эрэ бу мамонтан саҕалаан урукку итии дойду буолан турбут климата хас эрэ үйэнэн төптөрү кэлиэхтээх диэн сөпкө үөрэппиттэр эбит оччотооҕу дьон дакаастаан диэн бэйэм кэтээн көрөөммүнэн бэйэм миниэнибин этэбин. Онон бу климат өттүгэр климаты утарылаһан кыайбаппыт, айылҕаны утаран баран кыайбаппыт. Онон хаххаланар үлэлэр күүскэ барыахтарын наада диэн бэйэм баҕа санаабын тириэрдэбин. Хойон истиитигэр баҕаланабын. Урумара түлүпүөҥүн баһасты урма баһылай диэти диэ аккын. Оддьа уран кэбистэ. Билигин итиннэ бурга түһэ турар диэн тири кырдьык да. Ханна? Тиксигэ булунна. Аха, тиксигэ аха. Түһэн. Арктикаттан циклон кэлэн да уонна биһиэхэ наоборот антициклон буолан биһиэхэ биһиэхэ буолуо да Арктика тымныыты Арктикаҕа күүстээх тыаллаах тибиилээх буолла уонна туохха тиксигэ буоллаҕына Тыл тыл күүһэ Төрдүн метр дьүрдэх. Да, төрдүн төрдүн төрт метраҕа дылы күүһүрэ Төрдүн бес буола сылдьыбыт. Төрдүн төрт официально. Төрдүн төрт. Билигин бүтэн эрэр да? Төрдүн төрт бүппүтэ. Сүбэ алтыс чыһылаҕа түүнүн, онтон сүбэһэттискэ түүнүн да. Онтон бу бээһэҥҥэ дылыкы иһин биир үрэр этэ, но уже тыл күүһэ. Хас сүбэ аҕыска, 32-ге Ол этэ. Биэхэ Бу күннэргэ пока оннук тыаллаах күннэр буола тураллар. Метрлээх тыал түстэ дьон кырыыһата көтөр ахан. Тоҕо диэххэ тутуубут мөлтөх. Ол А так тиксиге наар сыл аайы буолар. Аха, бу особенно январьга. Инне Арктикаттан циклоннар тахсаннар үксүн тыаллаах январьдар буолаллар. Ата уонна биһиги Ну, например, эти баһылай хөпкө этэр диэн айылҕа барытын баһаарар эннир. Мин даже билигин толкуйдааммын ити археологтар булаллар дии сыалай бөһүөлэктэри, куораттары киһи бырахпытын хайаан диэн. Илин ол бириэмэм дьоннор просто көһөн биэрэр буоллахтар. Илин эмиэ маннык үйө кэлиэсин наада буоллаҕына көһүөххэ наада диэн курдук. Ханна Например, ну атын сиргэ көһөрбүт буоллаҕа дии. Атын сиргэ баран тутаҕыт, ну, например, бу туоҕу кыллааҕы көһөрөллөр дии, уунаарылар иннир диэн. Мин дойдум диэки хаалбыһы көһөрөллөр эмиэ уу ылар буолан иннэн диэн. Былыргыга эмиэ оннук буоллаҕа дии. Или туохтаата дьон ылан көһөн хааллылар бүттэ ол бөһүөлэктэрэ туран баран барытын бүллүм онтон археологтар кэлэн хастаан баран бу тоҕо барбыттарый былыы диэн. Мин мин хастаһыллааттан быһа туруорсабын. Алаһыай өрүс диэн бар. Оту тундраҕа. Ол өрүс 2007 сыллартан аҕалаан бу баччааҥар ылы түөттэ биэстэ күһүн бүтүннүү халааҥҥа ылларан баран дэриэбинэлэрэ кыстыкка киирбиттэрэ. Ол барыта туохтан тахсарый? Ол барыта ити муус илиититтэн туолбут күөллэр күһүөрү дьэ кинилэр эмиэ күүскэ ити Александр Николаевич этэрин курдук бэйэлэрэ самодренаж диэн аттынааһы модьоҕолорун уулларан өрүскэ түһэллэр, бэйэ-бэйэлэрин кытта холбоһоллор. Ону ол өрүс наһаа налыы биир километрга биир сантиметр эрэ кулуоннаах. Инньэнэн буола кини түргэнник ууну ыыппат, ол күөлтэн киирбит уулар бары мустаннар дьэ алаһый хаатын таһынан тахсан даже первый терраса диэн ойуур үүнэр муус олбохтоох сирин кытта бүтүннүү хайхаан ылан турар сөптө. Оннук бу бүтэһик уонча сылга үстэ түөттэ буолла. Ол түмүгэр онно баар үс бөһүөлэк үһүөн билигин нэһилиэнньэлэри быста аччаата. Онно сылгы ынах бөтүн бэйэлэрин кыахтарынан иитэллэр этэ. Онтон дьэ түөрт күн биири эрэ отто дальше ону иитэр мэччирэҥнэрэ даҕаны ходуһалара да суох буолла. Ити уу бүтүннүүтүн уонна муус илиитэ алдьатан кэбистэ. Ол иһин Ону ханнык ол государственная политика хаһан Ол иһин мин буоллаана бу зона экологической бедствия бу бассейн оҥоруохха наада диэн туруорсубутум ыраатта эптэ. Онтон бу илин эҥэргэ ити ол ирии бөҕөтө бара турар дии. Ол Чурапчын тимирэн эрэр ити архаска олорор алаастар иккардыларын архаһыгар олорор бөһүөлэктэр бары ирэн быдьаар Буллар. Бадьарах буоллулар бүтүннүү. Бу дьоннор муус ириитэ өссө да халханан барыа. Ол сир анныгар баар мунньулубут мууһун ирэн бүтүөр дылы ити процесс ириитэ бара турар, сирдэрэ дьөлө түһэ туруоҕа. Ол иһин маннык бөһүөлэктэр билигин эмиэ зона экологической бедствия диэннэр государственная политика өйөбүл баар буолан мууһа суох сиргэ көһүөхтээхтэр. Мууһа суох сир диэн аха эригэр киин да өттүгэр бааллар холобура бу Өлүөнэ Амма ыккардыгар хаамай архаһа терричичный песчаниктар диэн онно муус суох. Онно үөһэ тахсан олоруохха сөп. Уонна буолла аҕыйах көс сиргэ киирэҥҥинэн бэйэн алаастаргар оттоон сайынын мэччирэҥҥэ сүөһүлэргин онно киллэрэн сайылыктанан олоруоххун сөп буолла дии. Ол оннугар эн диэн уотун онно дьөлө түһэр. Үөлэх тутууҥ инник муһа сиргэ Да, да, муһа сиргэ. Ону кытта ити Алдан икки Амма кырдыр үчүгэй байы үрэхтэр улаханнык туһаныллыбакка тураллар. Онно эмиэ муус суох. Онно эмиэ көһөн бөһүөлэктэрин оруохха сөп. Верхоянскай хайатын бэтэрээ өттүнэ тэллэҕэ Өлүөнэттэн Верхоянскай иккардыр эмиэ мууһа суох сир онно буолунай. Онно эмиэ бөһүөлэктэрин оруохха сөп. Ленскэй Өлүөхмэ үрэхтэрэ диэн туохта наһаа киэҥ сирдээх элбэх сүөһүнү ону климата уонна тыа хаһаайыстыбата сайыннарарга үчүгэй онно анаан саха дьонун бу иэдээн зонатыттан көһөрөн бөһүөлэктэри тутуохха сөп. Ону барыта судаарственнай өйөбүл наада сөп. Көһөрөргө оннук үлэ үп харчы түтүөр. Ону суол тутуута ол бу инфраструктураны оҥоруу уоту тардыыгын барыта судаарство оҥорон биэриэхтээх бу дьоннор буолла бэйэлэрэ баҕар дьиэлэрин көһөрөллөрүн босхо көһөрөн биэриэхтээх. Оччо эрэ быыһанар кыахтаах. Ра Роман Васильевич, бу буллаана холобура ичиэн этер Чурапчы холобура туга харската бу кинигэҕэ бар. Маны баһасы көрдөрүөххэ. Уонна ичи көрөччү итиитин өссө биирдэ этэбин. Туох диэн тэлгэһэм иһигэр буллар тахсыбыт буоллаҕына хайды буолабыт диэн. Дьэ ити төһө кэм иһигэр бу этер дүөдэбит, тыымпыбыт, алааспыт, хонуубут үскэн тахсан. Олус түргэтээтэ диэн этте дии. Сүүрбэ сыл 30 сыл иһигэр. Итини биһи гуйук кэмигэр кэппиппит. Ол иһин били маны этиэххэ. Итини отто биһиги институт олох ото үөрэтир үөрэтиибит буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына хайдах сиргэ хастыһан тыммытыр барарын, эҥин туох бар итини үөрэтэммит ити кинигэҕэ барытын киллэрдибит. Аны буоллаҕына туох бар научнай үлэлэрбитигэр барытыгар ону көрдөрөбүт. Өптө. Ону буоллаҕына оттон бу аны буоллаҕына ити тэлгэһэ ити быллаар буоллаҥын диим батта. Ону тэлгэһэ быллаар буоларыгар буоллаҕына тугуй? Онно буоллаҕына хахаларга да былыр-былыргыттан термокарс диэн ити процесс буоллаҕа дии. Муус уулара. Ону буоллаҕына оттон хаха дьоно оҕонньоттор барытын билэр буоллахтара дии. Өптө. Уу хоно уһуохтаах. Ол ата хас сыл иһигэр барыта инник буолар? Туох итинник буоллаҕына холобур туохту 5 сантиметр биир сылга түһэр. Хепте ол аата булланы дүөдэн буллаҕына Лек бу көстөр буллардарын тоҕуһун сылларга бааһына буолан турбут. Бу реформ буолбут Бу буллаана туох. Аха. Бу манна кирдер хөптө бу буолбут бу тоҕуһун сылга бу манна туох да маннык хуох. Бааһына уонна реформ бу 35 сыл иһигэр. 30-35 сыл иһигэр. Ол ата холобур тэлгэһэм иһигэр буллар тахсыбытын көрдөхпүнэ мен онтон көһөн Ох, оттон көһөн киирэн барыахха диэн буолбатах. Барбах ити түһэн истэҕин өһөптөтө хаха оҕонньотторо бааллар батта өһөптө. Ону буллана ону таптайа сылдьаллар куруук өптө били тугунан мас сыыһын өптө туох буор даҕалан куталлар, муох даҕалан куталлар өптө. Ол ону буоллаҕына били бүтүннүү ууну хоннорботтор. Өптө ууҥ буоллаҕына өптө маннык бөлтөгөр буолуохтаах, уол курдук өптө. Онтон буоллаҕына ууҥ манна хаалыа суохтаах. Көрдөрөр баһаста крупно. Ону буоллаҕына көһөн иһиэхтээх өптө. Бу уу түһэн иһиэхтээх өптө. Ол туһунан була итиннэ буоллаҕына биир ити головаҕа буоллаҕына тэттик хүбэлэр диэн баар өптө. Бу кинигэҕэ. А, хитиле, хитини өптө. Хахалар буоллаҕына итинник процесстары эҥин утары хайдах үлэлээбиттэрин, аны буоллаҕына биһиги институт буоллаҕына тугу рекомендуйдуурун, туох баарын барытын итиннэ ити кинигэҕэ хоруйдубут. Хурулла сылдьар. Ол итэххинэ оттон вообще олорбот диэн ото ити Роман Васильевич оттон ити глобальнай билтугар хөбүлэһэбин стратегическай былааныгар. Өптө. Адьанар, кээһэнэр сири специально онно били освоение ыытар, дьиэ-уот туттар ону хатаммата биллэр буоллаҕа. Онто холобур землестроителлэр хим бииринэн учуонайдары тэҥҥоллэхтэрин наада буолла. Сир тыырыыларыгар манна туттуу барар көҥүллэнэр дуһуохту диэн курдук. Оттон хибилигин боллаҕына ол улаханнык ону ыйытыаҥын барбат кэмэ буола сылдьыбыта сөптө уонна буоллаҕына ити градостроительный кодекс диэн барбат да градостроительный кодекс буоллаҕына туох таас дьиэлэр эрэ тутууларга үлэлиир этэ сөптө бу манна буоллаҕына холобур бу манна Уонна социальный объекттары тутууга да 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 улахан объекттары уонна буоллаҕына бу маннык дьиэлэр эҥин туттарга буоллаҕына туох да көҥүл да туох да наатта суох чааһыны дьиэҕэ ылыннаҥ ылыннаҥ бэйэҥ сөптө ону буоллаҕына тибилигин уларыйда дииллэр хөп ити ол хокуон хөп билигин буллан итинник биэрбэттэр Ол ата буллаҕына туох диэтин диэти холобура буллардаах иргэ биһи ичини көрө истэ сырыттахпытына хин били ириитин тэтимэ бытаарыан хөп. Ох, холобур буллана мин бу холобур хубу курдук маннык ити буолан турар буллана биирдии метр эҥин түспүт, балтараа метр түспүт эҥин буллаҕына хөптө. Түһүүлэрдээх ирдэргэ вообще туттар хатаммаппа. Туннук. Өскөтүн буллан ити быллар хаҥа үөскээн эрэрин өптө. 10 сантиметр түспүт буллааны, 20 сантиметр түспүт буллааны. Оны тохтотуохха хөп. Сөп. Көрөөччү бар, истиэххэ үтүө кэһэнэн. Здорово, Раба. Дьэрэ, Ирмас. Вообще, вопрос конкретный. Дьэрэ. Сыллар Бүөҥэрин тухары Дьокуускай куоракка элбэх бу буранын. Элбэх уу мунньулуннаах буолуо диибин. Уларга туох сантехническэй туохтар коммуникациялар мөлтөх буолла элбэх уу мунньуллар буолла Дьокуускай эбэ хотун диибин. Ону буолларынан биир уһаан күн өрө туран Дьокуускай улахан туох буолуох буолла. Иэдээн экологическай иэдээн буолуох буолла. Өрүс эбэн тахсан Дьокуускай куораттан куоракка сыһынна. Ону биэрэпаатылары көрөллөр Дьокуускай сыбаайаларын бэл да Ермол Ермеевич, олох куһан баты кейиллер. Хантан эрияҕыный бу? Покровскайтан быккардыгар арааһа телефону уларыйбыт туу, хайдах туу? Телефону бу сотовай сотовай. Урут үчүгэй баты иһиллэр буолар тиҥ дии. Били олох оннук түһэ-түһэ тахсар. Чэ, быһаччы өйдөннө. Куорат анныгар уу үөскээп буолуон сөп диэн. Да, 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 да. Сөп, чэ, хорошо, махтал. Ребеккер. Аха, дьэрэ, итиннэ тугу этиэхпин сөбүй? Дьэ, куоракка ити вообще куораты дьиэни туттубут даҕаны ол алдьанан киирэн барар диэн олох этэр сыыһа буолуо. Тоҕо диэтэххинэ биһиги оттон строителлэри кытта постоянно оттон бииргэ үлэлэһэр буоллахпыт дии. Сөп даҕаны буоллаҕына ханнык даҕаны туох тутуу, ханнык да тутуу ону буоллаҕына ол алдьана эҥин турар сиргэ оҥоннук оҥоһуллубат улахан тутуу. Аны буоллаҕына ити проветривание подполье диэн баар ити сваяларынан. Эпте. Ити сваялар буоллаҕына туохтуллар олох ити улахан тоҥорууну туохтуллар. Олу биэрэллэр. Эпте. Хаара хуох буоллаҕа дии. Туоҕаҥ. Тиэҥ анна. Онно буоллаҕына холобур минус 4 минус 30 да буоллаҕына эпте онтуҥ буолар дөйө тоҥор. Дөйө тоҥор. Ону буоллаҕына ити ити барыта учуоттанар. Ити тутуу технологиятыгар бэйэтигэр киирэр буоллаҕа дии эптэ. Онно буоллаҕына тын строителлэр буоллаҕына онтон туохтууллар онно ити сваялар качестволарыгар көрүөхтэрин наада өптө. Холобур сваяҥ буоллаҕына семенин качествотын мөттөх буоллаҕына оччо буоллаҕына били адьанын кээһинин эбиллэн кэлэр буолла. Ону буоллаҕына итиннэ ити Уу үөскээбэтэ буолуо дуо куоратанны? Уох. Куоратанныар хайда ити итинник сирдэргэ үөскээбэт. Александр Николаевич, өссө киһи эрэ көстө олоруох курдук гынан баран бириэмэбит бүттэ сөп уонна манна көрөөччүлэр ытыылары бэрт түргэнник хоруйдатылыахха били олох опрос курдук сөп кылгастык. Маннык диэбиттэр, хас метеостанция Саха сиригэр баарый ол нуормаҕа тиийэр дуо диэн. Республика үрдүнэн 98 метеостанция баар, ол олус аҕыйах. Оччулахан территорияҕа. Өссө хас буолуохтай? ВМО этиитинэн 200-тэн тахса станция баар буолуохтаах. Уонна гидромедицин тыр температураны тоҕо кыччатан көрдөрөрүй диэн этэллэр. О, биһи кыччаппаппыт. Биһи эмиэ маамаларбыт, биһи эмиэ бээлэрбит да, оҕолорбут. Онно кинигэ диэтин да. Ол иһин биһи кыччаппаппыт. Сөп. Уонна буллаҕына Ким Михайлович бу элбэх пай хараҥаччы баар буоларта билигин тоҕо сүттэн диэн этэлэр. Отон хараҥаччыбыт сүтэрэтэ диэн ити бу например куоракка хүппүтэ диэн бу хаҥа диэллэри тутаһан буолла ди. Урут мас диэлэр игин барыта баар этилэр уйалара үчүгэй баата хыстар этэ иннир этэ диэн а билигин краскабыт штукатуркабыт барыта уларыйда хайаата материал уларыйда уйалара хатаананна тохтаабат. Оттон тыа сирдэригэр? Тыа сирдэригэр ити дьиэлэрин тутар буолбуттарыгар уонна да ити антипожарный пропитка диэн оҥороллор дии. Ити дьэ куһаҕаннык дьаһайар илин атаананы тохтаабаттар. Хараҥаччы хоту Билигин хараҥаччылар билигин даже туохтан ити деревня нам иҥин диэки таҕыстаххына кинилэр урукку курдук туохха биэрэк кытыытыгар хайаҕа соҕоро-оҕоро онно туохтуур буолбуттар. Бэрт түргэнник эмиэ хоруйдук суоххара чааһыны дьиэҕэ сиэпчик оҥосторго ытыыстаан маһынан эрэ оҥостоллоро хайдах сир аннын уу үөскүүрүгэр дьайара буолуо диэн бар. Прямо дьайар. Прямо дьайар. Ириэрэр. Ити олох хатаммат. Уу түһэрэ хатабыллыбат. Чэ олох бүттүбүт, бииринтэ хаалла, онон дьэ саамай билигин сүрүнэ дьоммутугар сэргэбитигэр климат уларыйыытыгар тугу этиэхтээхпитий диэн. Тугу этиэхтээхпитий? Тера? Муустаах эргэ олорор дьоннор ирэн эрэр буолла атын сиргэ көһө сатыахтарын наада. Уонна кэлэр өттүөрүттэн тутууну улахан бөһүөлэктэри мууһа суох сиргэ оҥорор эрэйиллэр. Никитин Михайлович туйтаан? Ата мин туох диэм этэ, улахан паникаҕа түһүмиэххэ наада диэн, бу олох буоллаҕа дии. Биһи олохпут, биһи олохпут бу айылҕаҕа ыллаххына, биир секунда курдук эрэ буоллаҕа дии. Миллионунан туох. Махтанабыт. Александр Николаевич, түмүгүн исиэхпин баабытым гынаман бириэмэ бүттэ. Болҕомтоҕо тиийэ махтанабыт. Онон паника түспэппит тим буола айылҕа батын көрүөҕэ көрсүөххэ диэри. Оптимист буолуохтаах. Үчүгэй буолуо.